à toutes, bonjour à tous, et bienvenue dans les contes et légendes de la mythologie grecque. Un amour de sirène. Des 50 filles du vieux Nérée, le vieillard de la mer, ces créatures mi-femmes, mi-poissons, appelées Néréides, Amphitrite était la plus belle. Il fallait la voir fendre la vague avec grâce, ondoyer parmi les algues, ou, allongée lascivement sur la grève, rêver en fixant l'horizon bleuté. Sa voix mélodieuse, qui se mêlait au grondement du ressac et au chuchotement lancinant des vagues, enchantait tous ceux qui l'entendaient. Dès l'instant où il l'aperçut, Poséidon l'aima de toute son âme. Pour la séduire, il prit l'apparence d'un jeune pêcheur. Mais quand il lui avoua sa flamme, elle lui rit au nez. « Garde tes salamèques pour les huîtres et les calmars !» répondit-elle malicieusement. « Et si tu me veux, commence par m'attraper. » S'ensuivit une joyeuse poursuite au sein des flots. Amphitrite nageait si vite que son prétendant fut bientôt distancé. « Cette méthode n'est pas la bonne, » se dit-il à bout de souffle. « Mieux vaut redevenir moi-même et lui offrir de partager mon trône. Quelle jeune fille, si espiègle soit-elle, dédaignerait un tel honneur ?» Ainsi fit-il. Or, s'il émanait de lui une indéniable majesté, son physique, en revanche, n'était pas attrayant. La barbe touffue qui couvrait ses joues dissimulait mal des traits grossiers, constamment empreints de colère. Une silhouette massive et des gestes sans grâce complétaient le portrait. Bref, il n'avait rien d'un prince charmant. Quand il réitéra sa demande, il n'eut pas plus de succès que la première fois. Amphitrite lui tourna même carrément le dos. « Je préfère ma liberté à ta couronne !» lança-t-elle par-dessus son épaule. « Pas plus que le beau pêcheur, l'affreux roi ne me mettra en cage. » Ce nouveau refus, loin de décourager Poséidon, ne fit qu'attiser son désir. Afin d'apprivoiser la fuyante sirène, il fabriqua un magnifique char de corail auquel il attela un couple de dauphins blancs et l'envoya quérir sa bien-aimée. Imaginez le ravissement d'Amphitrite quand l'équipage s'arrêta devant chez elle. Elle commença par s'en approcher timidement et par l'admirer sous tous les angles. Puis, poussée par la curiosité, elle ouvrit les portières formées de 2 coquilles Saint-Jacques géantes pour regarder à l'intérieur. Les sièges étaient couverts d'anémones de mer, plus douces que de la soie. Elle ne résista pas au plaisir de s'y asseoir. Aussitôt, les dauphins démarrèrent en trombe. Ils nagèrent d'une traite jusqu'au palais royal. Une étrange musique accueillit l'arrivante. La symphonie des profondeurs, jouée sur le parvis par un orchestre de crabes. Entre les colonnes de nacre scintillaient des salons d'un luxe inouï, où se pressait une foule en tenue de soirée. Poséidon vint au-devant de sa visiteuse. « Sois la bienvenue, » dit-il en lui tendant la main. « Nos invités t'attendent pour ouvrir le bal. »
Un peu éberluée, la nymphe le suivit. Ils furent accueillis par des ovations. « Que la fête commence !» clama le roi des mers, en entraînant sa belle sur la piste de danse. Comme si elle n'avait attendu que cet ordre, des raies se déployèrent en farandole autour d'eux. Puis ce fut le tour des méduses translucides, des poulpes ondulants, des crustacés aux carapaces irisées et des petits poissons multicolores. Amphitrite n'en croyait pas ses yeux. « Quel spectacle féerique !» chuchota-t-elle, ravie, à l'oreille de son cavalier. « J'aimerais que cet instant dure toujours. »« Il n'en tient qu'à toi qu'il en soit ainsi, » lui répondit-il. « Deviens ma reine, et cette féerie sera ton quotidien. » Le soir même, ils annonçaient officiellement leur fiançailles. De leur amour naquit un fils, Triton, pourvu comme sa mère d'un buste d'humain et d'une queue de poisson. Choyé par ses 49 tantes, le jeune prince eut l'enfance la plus heureuse qui soit et, devenu adulte, engendra des centaines de tritonnets qui firent le bonheur de leurs grands-parents.